Tiq nyiq smr, tiq, tiq. Tiq nyiq smr oeq ngaq kof shif ghoe tser. Lavsawv mya. Gaqlar sawv mya nymrpav. Gaqlar sawv taef-awr lawr. Teumyavni ngaeq-euq jir mae. Jir mae, jir sawv mae. Tov-aer nar, oqsoe maqgaq larni ngaeqngae jawr-euq khoernar, bisiq bigaq mawf-eu jeq-aq yaqguq yawbui, heugar yaerdawq khawqnymr yaqguq yawbui jav ma laer naeq mawf-eu jeq pyeufle-awr lawr. Nya taqsiq-anr ghae tir-a jav laer. 10-anr nae 13 keuvni. 10-anr nae 13 ghaqkawr nar, gaqma ghoflar-awq laer gha tafler-awr nae yaqguq yawbui jav mae de laer tsaqgaq jeq pyeuf ma-awr lawr. Hawr nae nar, hawr nae, arlawr, soeq-aer lof-aer, arcuiv maqya gaq mir nga lawr ghoflar-awq laer aer teu arpyar daq-euq khawfni ngeur. Arlawr, kar nmr ba arsaq saq-aer ngae aryamq jav ngeur nar, arcuiv laer aernaeq ma. Arni tiqnui khof nar, tsawrmyanr jir par le, arlawr, dzeurlaf ngae nar 16 pov keuvni jav nga, AOF teu lawr. AOF laer kur kur lar nga lawr. Nar, video jir janrdov ma, aqjeq mir par-a laer lawr. Arni nymr pov par-euq hmq nar AOS laer par nga. Nar AOS laer par-euq teu nar aer ma. Hawr ngae dzeurlaf ngae nar yaerdawq khawqnymr nae องค์กร heular-awr gar ภาษาอังกฤษ pawnae ตัวย่อ nar AOF laer kur nga gar bae. ที่จริง paqlaqdawq gui jav mae de lawr, ngar maqgui nya mir-a. Nar AOS nar องค์กรคริสตจักร laer lawr, yaerdawq khawqnymr-euq Kalizaq armur laer geuf nga. Teumirnae yawbui smq bui jav lawr, aqda yawbui, aqma yawbui nar zaq yawbui laer. Aerkhawf ni dzeurlaf ngae zaq yawbui nar heugar nae taef-aer jan janrlar-euq mirnae AOF laer kur lef lawr. Nar teumirnae aerkhawf ni nymr pov nar Kalizaq armur-eu laer lawr. องค์กร Kalizaq armur-eu laer nar ตัวย่อ nar AOS laer kur nga. Teujir tsawrmyanr tem laer jav mae. Teumirnae-euq tiqnui khof nae taf nar AOS yawbui laer tov lof-aer kur ghae ma lawr. Teumirnae yawqha zaq jawr, yawqha yawpaq ma jawr, yawqha hawsav lar nya lar-euq nar laer ya nga lawr. Armyaq khof nae aer-eu nya nga laer nar, pawsiq nar yawqha hawsav nya lar-eu jeq nga nar. Aerkhawf khoernav tar yaq nar nawr-aq taqgeu siq laer ya aernaeq tawq nga lawr lawr. Gar bae oe-eu nar, smq mir oeq nan keuvni jawrle-eu mirnae-eu, yawqha maqhawsav nya nar yawsaq nga lawr lawr. Teumirnae aqkar nmr ba saq-aer ngae รายละเอียด tiqpov paq-aer naeq maqsiq aerkhawf ni, nymrcif aryamq ghawqmyani nga lawr, laeqhmq khawf ngeur nar, tersar maqdov lar khawf ngeur, bisiq bigaq mir khawf ngeur le shawq nga. Teumirnae-eu tiq ghaq tir ghaq tsaqtsaf-awr, ghaq yurgeuf lar kar-eu arlawr nymrcif. ที่จริง heubof nmr-aq ghawqmya pov byanlar nga, heu nymrcif bijir ma laer noeqtaq-euq lawr ma. Teumirnae-eu guiqlanq sharcaw jeq jav nar guiqlanq sharcaw jeq bofdav laf nar, ngar jir maqsaq tsaf siq-a. Nawr saq tsaf jir laf. Tiq ghaq tir ghaq saq tsaf-aer kar-eu. Tersar dovlar-euq mya laer aermawf-eu nga heu lawr. Nawr dzeurlaf ngae kar AOF bae oe haw ma. Oe haw ma. Armyaq pov oe haw. Yawnyir ngae nae, yawnyir ngae nae oe-euq smq pov oe pov byanni keuv oe haw ma. Ngaq myav maqtser yur nya siq nawr. Ngar kar AOF bae pawsiq ngae siqnya lar-euq ma pawsiq. Khoerngae oe ma ngar jer. Yawnyir ngae nae tsanr huiq laer nya nga nae. Khoerngae oe-euq ma aer ma nar-aq, aqnymr keuvni kar AOF nae jawr nga siq lawr lawr nar, khoerngae tir ngae, or laer haw-euq lawr mya aer ma. Lof janr teu yawmuiq nga laer lawr, ngar jir janr haw mawf mya laer lawr. Janr lawr nmr-aq laer dov noeq haw lef nga lawr, iqnan keuvlar ngae Miqyaer sheuqghae mirnae lawr, tov lof-aer heulof-aer ya jawrluf, maeqshi baw jawr nae ya sheuqghae lawr, heu nar Miqyaer guiqlanq yawdzanr lawr. Maerpyawq nar cawq, mrdov nar cawq ni-euq, aqcawq jeq nan taef caev yaf caev yaf jawr-euq gar nae lawr, tiqnan keuvlar ngae Miqyaer zmq-awr haeqgar aqnyir deuq khawf nae yawqha tiqnan heulof-aer aqyawf ha jir nyi lawr. Khoerngae ngaq nae noeq jeq lawr, ur tov janr haw mawf mya laer lawr, yawqha jir janlar ni gharduq noeqtmq mya lawr. Tov-aer nar mrcif gar maeqbawq bif-awr nae Kali aqyawf jir gar le anr ma-awr lawr. Aqdui ha deuvma 32 lafkhoer jawrluf nga-awr lawr, mrcif bijir ma laer noeqtaq-euq ma. Nyiq mir smq mir jeq mae-awr lawr, nyiq pov smq pov jeq mae, deuvma ma jawrluf-awr lawr, maqngeur nar ghaq yurgeuf luf. Aqyawf-euq uqdzan nar laer nga-awr lawr, Kalizaq yawqha-euq zaq cu huiq-eu laer heugar nae tafler-awr nae mrcif aqdui ha ghaq yurgeuf ma. Nar maqle anr minae guiqlanq tiqpov shar ma-awr lawr, guiqlanq sharlar kar-euq. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Iqnan ngaq ha mr-eu shar-eu jeq lafkhoer tav nawr sheuqnaeq laf-awr nae haeq mrcif-eu gar muiq-eu aryamq tiq yamq lafkhoer ngaq ha Haeqgar maeqbawq bif-eu hawr nae Kalizaq yawqjir gar nae tafler-awr nae Miqyaer-or ghaq ya yurgeuf lar-euq ngaq ha Miqyaer-or haeq ghaq ya yurgeuf ngae tiqjawr nawq-anr nae oe-eu jeq bipyeuf lawr. Nawq-eu lafkhoer anaeq taq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe Aqda Miqyaer guiqlanq shar ma. Deuvma arlawr aqyawf uqdzan nar, Kalizaq yawqha-euq zaq cu huiq-eu laer gar nae arlawr haeqgar yawqma yawqma aer ngae heugar keuv-ir taq ngaq deuq-a arlawr. Zawr poeq-eu aqma arlawr, zawr poeq-eu aqma heugar keuvler taq ngaq. Tiq, aqma geuf-awr yamr-eu gar heu-aq, Miqyaer nae bif-eu gar mae. Miqyaer-anr nae oe-euq ghaq-anr ghoe-awr nae yamr-eu mae laer taq-euq nga arlawr. Aermawf jeq-aq zawr poeq-eu aqma heu arlawr. Heugar aqma-euq aqma geuf-awr yamr-eu heu-aq Miqyaer nae oe-euq gar tiqjeq pyeuf nga arlawr. Teumirnae aqdui ha Miqyaer aqjeq laer taq nga, Miqyaer aqjeq laer aernya laer aqma pyeuf-eu deuq arlawr. Gar Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yamr-eu tiqjeq pyeuf nga laer mawf jeq pyeuf nga arlawr. Irtsaf ma. Nyiq arlawr, poeq-eu lawq-eu aqma, zawqjir-euq guiqlanq saflar paw khawf ngaeqghae-eu mirnae, zaqdeuq arsaq saqler ngae yawmuiq-aer saqler mae laer noeqtmq duq jav-awr nuima nuisar of-eu jeq jav-eu mae. Yawqjir lafkhoer nae aerlef nar-euq, myaqmyaq ni laer ya aer nga, aqbur teu aqma ghaq laer nga lawr, jan paw laer ngae tiqjawr, aqyawf ha hawsav, shiqshaq paw hawsav-eu aer maqloq ni aer ma, aqdui Kalizaq pyeuf ngeur nar, guiqlanq saflar paw jir ni-euq aer ma, nyaeftaeq duq maqngeur nar yawfzif-eu duq jir ni pyeufnaeq nya nga lawr. Maqngeur nar haeqgar bae hawluf-eu ni mawrlar nga lawr, myaqmyaq nar aqma deuq pyeuf nga laer lawr nar, teumirnae-euq haeq teu nga aer lawr, heu Miqyaer nae bifnaeq-eu arlawr, poeq-eu aqma tiq ghaq pyeuf-eu arlawr, zaq-eu arsaq saq-aer nyani gharduq zifduq khawfni pyeuf-eu nga aer lawr. Smr, poeq-eu aqma-aq, irkanr lafkhoer gaq-eu jeq hawr-eu nuima shar-eu jeq javni hawluf-eu mirnae, zaqdeuq nuima lmrboq ni ghae-eu mae laer, gar dawqdaq sanqbof deuvma 31 deuv yaq 26 lafkhoer aertaq-euq nga arlawr. Gar aertaq jir mya lawr, par irtsaf ma. Dawrcoeni aertaq mir-aer, dawqtsuif puiv maqpar jav mya jeq. Oe nar, aqyawf dawqdaq sanqbof lafkhoer baenae-euq nga de arlawr. Aqyawf tiqjawr-iq ghaqnaq maqnaq-aer nymrjir lafkhoer kharmawf-eu jeq-anr hawdoe nya-eu mae lawr. Ngeur mae lawr. Hawjeq, aerni nymq-mr sarkaq nar, yawma yawma-aer tov ghae nga aer lawr. Aerkhawf ni yamawr luf nar, aqbur teu-aq hawdoe nya-eu tiq ghaq laer lawr, yawfjir lafkhoer gar nae hawdoe nya-eu tiq ghaq pyeuf nga nar, ardanqbae jeq haw-aer ma lawr. Nawq-euq zaq-anr aqjeq pyeuflar-euq lawkhawf, zaq-anr sheuq-awr Miqyaer aqjox-aer aer-eu nga laer khoerkawv-anr tafler-eu yaerdawq-anr haw-awq arlawr. Nawq-eu zaq arlawr, nawq-eu zaq aer nga, aqdui zaq laer khawf arlawr, nawq-eu zaq, pyeuflar-euq, aqjeq pyeuflar lawkhawf ni aer ma, zaq teu Miqyaer nae sheuq-awr aqjox-aer aer nga laer lawr, nawr Miqyaer dawq siqnya yasiq nya nga heugar keuvle nar. Teumirnae nawr ngar Kalizaq pyeuf ngeur nar uqduq tanqnymr le nar, kharcuiv-aq aer ma, yawqjawr navluf le nar Miqyaer dawq yagaq, nawq-eu zaq-anr aqjox ya cur lar, teu yagaq mae lawr, Miqyaer dawq aqjox aer lar laer teulof haw laer mawr geuf nga lawr. Nyiq, zaq naeq-aer nan-anr nae guiqlanq shartaf-eu aryamq bijav-awq. Heu yamq lafkhoer yaerbof gui-awr dzawgeuf-eu jeq ja sawr-awr, ghaq bif-eu ghaq, ghaq bif-eu ghaq yur-awq. Tiqpov teumyan myan-aer, byaelar paq-aer maqngeur-eu laqkhaq caerlar ghaq zalar paq-aer janr-awq. Aermawf-eu jeq-aq, zaq naeq-aer nan-anr nae guiqlanq shartaf-eu bijav-awr nae arlawr, guiqlanq shartaf jeq bijav-awr yaerbof gui jeq bijav jeq teumyan myan-anr maqngeur lawr. Tiq yamq lafkhoer zaq naeq-aer yawjeq majeq nymr nar zaq sanqbof jawr laer-eu nya nga lawr. Maqngeur nar uqcif paw maqngeur taf nar hawq dzaqdzaq ngae laq. Tiq yamq lafkhoer zaq naeq-aer aryamq yur lawr. Heugar aertaq nar teumyan myan-anr maqngeur. Aerkhawf ni nymr nymr laer oeq peu ngaq peu byanni gharduq arlawr, Miqyaer dawq teu byaelar paq maqngeur arlawr. Nymr nymr laer tov-aer aryamq yur-eu bijav laer mawf jeq pyeuf nga arlawr. Caev uiqler mae aernar haeq daef-ar mae laer maqngeur. Ghaq zalar paq-aer laqkhaq caer lar paq-aer janrnaeq jeq lawr. Janrnya lawr nar yawduimaf-aer muiq mir-a lawr. Smr, tiqnan lafkhoer huiqdzaeq muiqdzaeq dzaeq-eu aryamq ma. Uqshawq paw turlar ngae hawr-eu uqcif paw yufler ngae mae. Heu nyiq yamq-anr haw-awr ngaeqghae naeq lavciv-awr guiqlanq sharnaeq-eu muiqdui dui-eu mae lawr. Ngeur mir-a lawr, uqshawq paw yawshuif shuif laer nga teu ardanq bae jeq za-eu jeq. Aqdui yawqha sharnoeq lawr, uqshawq paw nae yawmuiq jeq yamawr ngeur nar, nangani khoer-aq tiqpawf nav, hawjeq lawr hawr khawfni aer ma, nuima khoer arcuiv maqgar siq. Aerkhawfni uqshawq paw nae nuima lavpaer-euq lawr nar nar-eu, tiqnan nangga aqgeujeq yawmuiq yamawr lawr hawr khawf maqbyov-ir paq-aer tov ghae mae. Nar teumirnae-euq muiqdzaeq dzaeq aryamq nar heu nyiq yamq mir-a lawr nar, yawqha yawqha sharnoeq nae jir aernar-euq heu nyiq yamq mir-a, uqshawq paw nae yufkaf ler ngae laer lawr. Teumirnae toeqciv-awr lavciv-awr lawr, guiqlanq sharnaeq-eu teu nyiq yamq teu yawduimaf-aer muiq-eu yamq mae jeq. Teumirnae nawq-eu zaq baenae aer ma, uqshawq paw turlar ngae, uqcif paw yufler ngae guiqlanq sharcaw naeq-eu muiq nga de. Oe, zaq-anr lafnyir dzawr ngae, bidaef mawf-eu lof-aer irkanr lafkhoer jawr ngae bidaef-awq. Zaq-euq lafkhoer yawlaeq anr nar, maqmawr-euq geuf-awr taqdzawr. Zaq-anr diqdiq-aer maeq-eu jeq-aq, zaq-eu gharduq muiq-eu mae. Khardaef mawf-eu bidaef nar, aqma-euq myavpyawq-anr khaqnav sawv nya-eu mae. Nar, byaer-awr, aqjeq nga saqgar keuvni yawdiq diq-aer ghae-awq. Aermawf-eu jeq-aq, zaq teu lafnyir khardaef lof-aer lafkhoer ghawqni irkanr lafkhoer ghawqni lof bidaef-awq laer aermawf jeq pyeuf nga. Aermawf nar, lafnyir tiqdeuq navnav ngar ghawqni lof pyeuf-eu ma-awr lawr, lafkhoer jawr ngae, irkanr lafkhoer jawr ngae, aerdawq gaqler geuf aer-awq lafnyir dov nar, har daef mawf lof daef maqngeur nar, har janr mawf har noeq har lov lar jeq janr-awr lawr. Nar tiqpov navnav ardzaeq dzeur nae maqngeur taf nar, maqdiq lar haw-a ngaqma ngaqda nar lawr. Aerlawr khawfni-aq maqtsaq-eu jeq nar maqtsaq nga laer irkanr lafkhoer, awr lawr lafnyir daef lof-aer, irkanr lafkhoer jawr nae, jawr ngae nae maqtsaq nar maqtsaq nga laer, heulof ya aernaeq nga nar, diqpar tsaq nar ghawqni-aq, aqjeq mirnae yadiq la laer ja sawr-awr nae awr lawr, aermawr naeq-awr nae aqdui ha diq-eu jeq jir ni yabi jav nga. Awr lawr aqjeq mirnae laer nar heugar yaerbof lafkhoer taq-euq, awr diqdir maeq deuq gar teu-aq yawmuiq mae laer taq awr lawr, yawqha aqma maqpyawq maqbi cawv taf awr lawr, khmq nya-eu jeq maqngeur nar, yawqha gharduq lawr, keu nuima paer lafkhoer diq-eu maqngeur de. Aerlawr ghawqni-aq, aqjeq ghae-eu yadiq la laer heulof-aer bisiq bimawr nae diq-eu jeq pyeuf awr lawr. Yaerdawq khawqnymr teu hmq har ghae nya gar nae janrluf mae. Nyiq ghaq cae nar-awq lawr. Nyiq ghaq cae nar tov ya mae, aqjeq mirnae tov ghae, aqjeq mirnae tov ghae laer lawr. Nar yadiq nga de aernar, tov lof ghae mir-aer yadiq-a de aernar yadiq mae yawqha-anr jir ni awr lawr. Tov yadiq mae dov caw paw ngar khawfluf zaq-eu deuq ngar jae yawtir mir lawr, myanluf cae mae, yawtir tiq hmq nae cae laer lawr. Teumirnae heqpoq nya pov-a lawr. Ngaq, zaqdeuq-anr yawzaq-anr ngae nae, ngar uqshoe nawq nae, zaqdeuq-anr yawzaq-anr ngae nae irkanr mr-awr cawba-eu jeq bijav-awr bimr dzaw-awq. Yawqha khawf cawba nya mir-a laer noeqnya lar-eu mae. Gar hmq hawr ngae yamawr dzaeqdzaeq-a lawr, iqnymr sarkaq taf-aer tsaev nar aer ma. Aerjeq majeq, irkanr bae mrcaw teu ircuf kawv-eu maqjov tov lof ghae lawr, lawr teu-aq yawjawr narluf mrcaw paq-aer lavsav paq-aer ghae-eu jeq pyeuf lawr, nymr janr haw mr aer lawr, jeq huiqlar nar aer ma. Nar ngar jir tiq ghaq hawr ngae nae, tov lof ghae janrcaw tov ghae mrcaw gar lawr. Nar yawzaq-anr ngae hawr ngae yamq lafkhoer tov ya janrcaw ngeur nar, or, ngar jir janrnya mir-a laer lawr, yawqha pmq cav laer nga taq-aer dawq nar aer ma. Yawqha nuikhanr shir-eu laer lawr tov aer nya nga lawr. Nar teumirnae-euq, aqnymr sarkaq nawr-aq yawcuiv nga, paqma dir ma yawcuiv nga lawr, aqbur maqaer aqli maqaer yawcuiv nga de lawr hawr ngae-a. Aqbur nae aqli daef caev nar nawr aqbur heu nawr-aq myaq maeq myaq lawr, nar aerkhawf ni nymr-aq aqbur maqaer aqli maqaer tiqkawv nga lawr. Teumirnae-euq aqyawf ha-anr jir tov bimr dzaw lawr nar daeqbir naeqtaq nae lawr nawr maqjov de. Aqjeq mirnae nga nar yawqha jir cawba nya mir-a laer yawqha nuikhanr shir paq-aer lawr. Par irdzaq ma. Kov, zaq Nuinanq nuiyu anr-awr aqcawq-anr noeqmuiq-awr yawzeu baw-eu siqnya ni maeqnaeq-awq. Aqcawq-anr yawzeu baw-eu nuinanq nuiyu anr lafkhoer deuq-ar teu maeqnaeq-awq laer ngae tiqjawr, aqdui ha yawmyaq pov deuq-ar teu lawr yawzeu baw-eu jeq deuq-ar teu, aqcawq-anr yawzeu baw teu lawr, teu yabi siqnya ni gharduq yamaeq naeq nga lawr aqdui ha. Maqsiqnya ngeur nar nawr-aq, duq bidiq maqsiq, mawrdo bidae maqsiq lawr, teulof jav nga de lawr, nymq-ar maqyanr-a de lawr. Shiq, maqkeuv lar-euq minav-aer aqgar aqmyan aqjeq aqjox-aer yamr la laer, aqyawfmaf-anr maeqhu paw nae maeqtaq-awr, uqduq tanqnymr-anr le ngae, yawjeq majeq uqduq tanqnymr-anr le ngae laer mawf geuf nga lawr lawr. Maqkeuv lar minav-aer aqgar aqjeq aqmyan aqjox-aer yajanr aqjeq yajanr laer lawr. Yawjeq majeq uqduq tanqnymr-anr laer daeq ja taq ngeur nar beu uqduq tanqnymr le nar, aqyawf narhaq de lawr, sanqbof yabof aqde heugar beu sanqbof bibof ma lawr zaq deuq. Sanqbof lawr nar guiqlanq dawqmaeq-awr sanqbof yabof aqde lawr bof-aq nar irkaq nar bof khoer yabi hawlar de laer lawr. Teulof ghae ma. Teu nar beu arcuiv tuiv taef nga lawr, lawr nar daefjeq daefkawv hawsher nawr maqkeuv lar minav-aer keuv aernaeq taq laeqhmq taq-eu nar yawqha nuima khawf laeqhmq nya, mawrdo khawf laeqhmq nya ma. Ok, yaef, zaq-anr tiqkawv dini gaq-awq, yaqhuiq yaqnyir taqtser. Aermawf jeq-aq deuq gar teu nar zaq nyiq ghaq laftav nae jawr-eu deuq aernya de arlawr. Zaq-anr tiqkawv dini gaq-awq laer lawr, zaq yaqhuiq yaqnyir taqtser laer lawr. Deuq gar teu nar ngar ngaqma yawduima noeqmuiq nya arlawr, zaq-euq maqya jawr ghawq nae-aq. Zaq ngaq pyaq ngaq maernmr jawrle arlawr, aerlawr ghawq nae ngaqma hawr nae ngaqda tiqkawv dini gaq naeqlaf mirnae, ngaq pyaq lmrboq ni ghae-eu yawqjir pyeuf mya laer aernaeq mawf jeq pyeuf ma arlawr. Ngar aqli taef-a de arlawr. Nar ngaq pyaq nar aqbur taef-a. Aqli tiq ghaq jawr taef-a, nawr pyaq aqbur tiq ghaq jawr taef nga. Ngar pyaq aqli tiq ghaq taef nar, nuideuq aqbur pyeuf-a. Nymrpov-aq, aqma-euq jir nga. Jir nga-awr. Aqma-euq jir nga nymrpov-aq, ghaqkhav-eu aqda, aqda ghaq-anr bae khawf lar ma nymrpov-aq. Ghaqkhav-eu aqda de tiq, aqda deuq sharnoeq sharsawr dzardziv dziv paq-aer ghae-eu yaerdawq. Aqda deuq janrpaq-aer ghae-eu deuq de arlawr. Aqma ghaq taef narhaq luf ngeur nar khawfni, narhaq-awr nae arlawr, tiqkawv lof-aer dawq ngaeqcawq ngae, or tov lof-a jer arlawr, ngaeqcawq-ir haw de arlawr. Tiq, Jaceuq sanqbof deuvma 112 deuvyaq 1-anr nae 2 lafkhoer baenae arlawr. Yawtsaq yawdawr arcuiv, arcuiv nga-awr, arcuiv aqjox-a guiqlanq za-eu mae. Arcuiv nga laf. Yawoer nae boftaq mir yawshuif taef guiqguiq lar mir-aer. Heudmq nar yawoer nae boftaq. Yawtsaq yawdawr arcuiv aqjox-a guiqlanq za-eu mae. Yaerbof pan nae mq nar maqghof shawqlar jeq nga teu beu. Deugar teu nar beu maqpar ja sawr ma. Aerlawr ghawqni heumya deuv heulof-aer laer aertaq. Maqngeur nar yaerbof aqgeu deuv-anr taq nga laer teulof-aer aer ma ma lawr, yawmyaq nymrcif yawmyaq. Teumirnae aqda deuq ya sharnoeq deuq-aq aer ma, yawtsaq yawdawr arcuiv teu aqjox-a guiqlanq za-eu mae laer lawr, aqjox-aer sharnoeq-eu nga laer teulof-aer mawf geuf nga lawr lawr. Yaerdawq nyiq dawq tiqdawq nar, Jaceuq deuvma 25 deuvyaq 12-anr nae 14 lafkhoer arlawr. Zaqdeuq uvdeuq mirtsaq khoertav baoq za taef-a. Smr, nawr, dawqdaq sanqbof lafkhoer-anr nga de, dawqdaq 40 baenae arlawr. Nawr hawr nae nawq-euq zaq-anr muiq taef-a arlawr. Arcuiv jashawq nawq nawr-aq heudeuq nmr jashawq mae-awr, ardanq bae mr bae arcuiv-anr laer ghae-ir nya. Oeqdeuv tiqdeuv maqngeur nar-euq yaerdawq le. Dawqmaeq deuvma 5 deuvyaq 29 arlawr. Nawq-anr khawf, nawq-euq zaq-anr khawf muiq taef-a. Dawqdaq kof tif-anr nae smr arlawr. Nawq-euq zaq hawr-eu nawq-euq zaq-euq zaqdeuq. Hawr nae nar kof, dawqmaeq deuvma 12 deuvyaq 28, muiqni yawmuiq-aer haw-awr narhaq-awq. Awqshoe haeq bar aer-eu lof-aer dzardziv dziv-eu gar lawr, uqdzan-anr bae ya hawkhof ler nga. Dzardziv dziv paq-aer ghae-eu jeq lawr, aqda deuq lawr. Yawtsaq yawdawr arcuiv aqjox-aer guiqlanq za-eu mae laer lawr. aqjox zalar, aqjox tsaq-awr dawr nga teu laer hawpir-eu ghaq lof pyeuf-ir-eu mya lawr lawr, aqda ghaq pyeuf-eu nar hawr nae, zaqdeuq urdeuq arlawr, mirtsaq khoertav baoq za taef-a laer lawr, nawr ngaq-euq zaq aqjox-aer baoq za paq nga, aqjox hawjeq paq nga laer lawr, sharnoeq-eu ghaq pyeufnaeq-eu laer tov lof-aer mawf-eu geuf-anr teu dzer dzaq-anr baenae nar hawr nae, nawr hawr nae nawq-eu zaq teu muiq taef-a lawr, aqjox muiqlar, aqjox heulof heulof ghae nar muiqlar la-eu teu nga lawr, sharnoeq-eu nar hawr nae, nawq-anr khawf nawq-eu zaqdeuq-anr khawf muiq taef-a laer lawr, awqshoe hmq nae tsaef nga lawr nar, nawq-eu zaq, nawq-eu zaqdeuq, nawq-eu zaq-eu zaqdeuq, zaqdeuq taef maqngeur, oeqpaq oeqma deuq gharduq jir sharnoeq-eu lawr teu dzer dzaq-anr bae nar, muiqni yawmuiq-aer haw-awr narhaq-awq lawr nar teumirnae-eu, aqgeu jeq narhaq-anr paq nga lawr meuq nar, heulof nga heulof nga cawq gar jir jawr jawrganq mirnae lawr, nawr ghaq-aer hawlanr ghaq pyeuf-eu teu dzer dzaq-anr bae dovlar nga, aqda ghaq pyeuf-eu arlawr, aqda ghaq dzardziv yadziv-eu jeq arlawr, yawmuiq aqjox muiq nga yawawq laer aernar, nyiq arlawr, Miqyaer-anr gaq-eu aqda-euq zaq-anr Miqyaer tser-awr zmq-eu mae arlawr. Miqyaer-anr gaq-eu aqda-euq zaq-anr Miqyaer tser-awr zmq mae arlawr nar, gar baenae aertaq lawr, hawgeuf paq-aer ghae-eu aqda arlawr, Aqbyaqhaq, Daqbir, Aqloq laer anr nga gar baenae arlawr, yaerbof lafkhoer nae hawgeuf paq-aer ghae uqdzan uqdzan deuq haerlaf taq-euq pyeuf nga lawr. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, iqbax sharpyaeq maqde gar bae laer myawv myawv cawq-eu heu teugar saq-aer nae arcuiv ir nga arlawr nar teumirnae arcuiv ya of tov nga arlawr. Nymr ghae jeq gar dur ngaq-aer maqsiq. Aqnyir deuq iqbax sharpyaeq ma lawr. Siqkali nga de. Nymr dawqcar tiqbymr pan taq lar arlawr, dawqcar pan-awr nae yawqha cuiv lavsav-awr nae ghoflar ma de arlawr. Dawqcar bymr narhaq tawq de. Khawfni ngeur ma, dawqcar bymr nar Ermaqnoeqlar laer mae. shaqzanq yamawr khawfni, ngar iqnan lof-aer dzeur-ir nyani, ngar Yeqsur ghoe-awr daef ma. Aqkar yawmuiq yawdoer lawr khawfni, ngar daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur-anr janrcan taef ma. Ngar maqguv daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur-anr janrcan taef ma. Yaqghoe Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yaqghoe Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae, nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yaqghoe Miqyaer, aqyawf myavpyawr, nawr jawr paw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. Ok. Ghoflar maeq-awr yiq nyir deuq-awr, tersar ghoflar taef-awr, tersar jir narhaq sher deuq. Iqbax sarpyaeq ma de. โอเค เสียงกลับมาแล้ว ทุกอย่างกลับมาแล้ว Ok. Jeq maqnga lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqjeq pyeuflar law hawr khawfni, yawmuiq jeq dov-ar ni laejae Miqyaer sheuqghae naeqlaf mae lawr. Ok, nymrpav ghaqkhav aqda-anr irkeuv mir nga lawr, ghaqkhav aqda-anr bae lawr. Ghaqkhav aqda irkeuv mir-aer ghaqkhav nga lawr. Ok, nyiq uqshoe baq-aer dzeur-eu lof-aer aer ma, hawgeuf paq-aer ghae-eu aqda lawr, Aqbyaqhaq, Daqbir, Aqloq laer anr nga lawr lawr. Teumirnae teudeuq daefzir lawnmr-aq, uqdzan uqdzan deuq nga lawr. Teulof-aer ma nymrcif bijir ni gharduq khawf muiq-a aer ma laejae ma de lawr. Ok, caf ma ma. Ok, smr. Nawq-euq iqbax nawq-anr taef-aer maqngeur-eu, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr khawf tsoeq-awr deuq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aermawf nar, aqdui ha iqbax mr nar laer mawf-eu tiqpawf nav, aqdui ha iqbax mr-eu deuq gar teu lawr. Aqdui taef-aer maqngeur-eu aer lawr khawf ni-a zaqdeuq khawf ni-a tsoeq-awr deuq nga laer mawf jeq pyeuf nga lawr. Tiq arlawr, iqbax mr nar deuq nga de arlawr tiq le. Tsawrhaqzaq-anr ghaqler-eu iqbax-aq, aqma aqda aqpoeq aqbawr-anr ghaqler-eu iqbax deuq mae. Tsawrhaqzaq-anr ghaqler-eu iqbax-aq, tsawrhaqzaq-anr bae ghaqler-eu iqbax teu, yawf laer ngae jawr, iqbax teu nar, aqda aqma, aqpoeq aqpiq aqbawr teu, arlawr teugar nae oeka nya nga lawr nar teumirnae teudeuq nae ghaqler-eu lawr. Nar ghaqler-eu mirnae tiqtiq sar tiqzir laer oeka-eu nga lawr. Teumirnae nawr iqbax mr ngeur nar, nawq-eu zaq-anr jir ni deuq nga lawr. Ngar iqbax mr ngeur nar, ngaq-eu zaq-anr jir ni deuq nga laer aermawf geuf nga. Nyiq, aqma aqda aqpoeq aqbawr-euq iqbax maqghaqler, maqghaqler, maqdeuv tsaev-euq nar, jeqbir tiqjeq lof-aer jav tsaf lef nya-eu mae. Aermawf jeq aqma aqda aqpoeq aqbawr iqbax deuq gar teu lawr. Aermawf jeq-aq, maqdeuv tsaev-eu nar, aqdui ha nae maqdeuv tsaev-eu taf nar, tiqjeq navnav aqdui ha nymr pyeuf lof-eu jeq maqngeur nar, dzeurlaf ngae pyeuf yaf-euq khoer lawr. Khoer aqpoeq aqbawr nae mrtaq shartaq-eu tiqjeq laer jeqbir lof oeka-euq tiqjeq ghawqni pyeuf nga. Hawr nae nar, aqdui ha-euq iqbax teu jir ni lawr, aqdui ha maqdeuv tsaev nar, zaq bae ircaf nya nga laer mawf jeq pyeuf nga lawr, jeqbir lof-aer. Yawjeq majeq laer ngae, aqjeq laer nya paq mawr nya paq. Yawjeq majeq laer taf nar, aqda-awr nae iqbax nae mr-euq iqbax khoer lawr. Khoer iqbax khoer, tsawrhaqzaq aqda-awr nae iqbax nar beu maqnur kur laer laer nya nga lawr. Aqyawf ha iqbax mr-eu baqdanae tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf nae jeuqle urle deuq nar iqbax pi nae daefle nga deuq. Teumirnae teu nar beu Sanqpaq Yeqsur aqdui ha hageuf ngae deuvcaev-eu tiqjeq pyeuf nga lawr. Nar mirnae jeqbir lof-aer tov oe nya nga laer mawf jeq pyeuf nga. Nymr yawf-awq lar par aermawr ngae tiqjawr, tiqjeq majeq nargawr jav-eu teu. Nargawr jav. Smrkhoeq khoeq-eu teu jir keuq-a de. Nawr smrkhoeq khoeq-eu ngeur nar nawq-eu zaq teu jir smrkhoeq khoeq mae lar yawqda lof dur mae laer aer-eu teu, aqkar dawqdaq teu paqma dir ngeur-a de. Yaerbof lafkhoer jir aertaq jeq pyeuf nga. Teumirnae nawr yawdzanr nar nawq-eu zaq jir heulof ghae-eu nga laer lawr nar, aerkhawf ni deuvtsaev-euq ngeur nar, nar nymq-ar guiqlanq yawdzanr baqdanae Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae deuvtsaev nya. Teumirnae nawr aqgeu jeq nya, khoerngae nae saqlef mae ler ha laer noeq-eu jav ngeur nar, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae deuvtsaev ma laer dawq bif nya mae de. Smr, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq-euq zaqdeuq uqdeuq-anr, Miqyaer arpar arher tsuif-anr keuvni guiqlanq bikeuv-eu mae. Yaerdawq nar, yaerdawq narhaq gar nae, yaerdawq narhaq gar nae Miqyaer-anr gaq-eu siqlar-eu mae. Gar bae aer-eu, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq-euq zaqdeuq-aq, artanr arher-anr nae arher zir-anr keuvni, tsuif-anr keuvni laer, tsuif-anr keuvni guiqlanq bif ma laer, yawjeq majeq aqbyaq-eu, arma aqbyaq-eu zaqdeuq uvdeuq teudeuq-anr bae haw lawr lawr hawkar le ngar tiqjawr guiqlanq yawdzanr teugar nae oe ngaq laer mawrlar de lawr, yawf-eu hawjeq nae lawr. Nar nymq-mr keuvlar nga armyav zir nga teu yawf daefbyov yaf gar aer yaf nar lawr, artanr arher nae-awq ni byanlar-eu paq lawr nar teumirnae guiqlanq bif nga. Teumirnae nawr guiqlanq mr-eu ngeur nar laer nga lawr, guiqlanq mr-eu ngeur nar laer tov ya aer nga lawr, yawmuiq jeq mr-eu ngeur nar Miqyaer jir-eu arma guiqlanq bif nya nga. Nawr shiqshaq jir-anr taf-eu jeq nawq-euq yawfjir-anr maqngaeq ghae-eu nar, guiqlanq saflar paw taf-eu jeq-anr baoq maqpar anr-a. Aqjeq laer mawf jeq pyeuf nga. Nawr shiqshaq jir-anr taf-eu jeq nawq-euq yawfjir-anr maqngaeq ghae-euq nar, guiqlanq saflar paw taf-eu jeq-anr baoq maqpar anr-a. Aerngae, shiqshaq paw maqghawqshaq nya nar ngar jaeq guiqlanq saflar paw ghawqshaq-eu baoq aqjox anr la laer mawf-eu lawr. Teumirnae shiqshaq paw jir ya ghawqshaq nya nga. Arlawq nar teumirnae khoertav ir nar shiqshaq paw nar saflar paw jir lar nya nga lawr. Teumirnae-eu mawrlar-eu jeq-anr nae laer nga lawr. Nar teumirnae-eu jan jeq-aq yamr dovlef-a laer aer ngae tiqjawr, mr dae heugawr hmq hmq bae hawq ni aqyaer huiq nga laer lawr. Teumirnae shiqshaq-eu gar-awq aqyaer huiq nga laer mawf-eu. Teumirnae shiqshaq-eu gar-anr bae nae aer ma, nawq-eu yawfjir-anr bae maqngaeq ghae nya-eu ngeur nar aer ma, maqngaeq ghae nya-eu ngeur nar laer nga lawr dawrcoeni aer nar beu. Guiqlanq saflar paw ngar jeq aqjox-aer baoq aryaq teu par jav ni lawr. Ngaq, naef sanqpaq, naef sanqpaq nawq-euq zawqjir-anr smq dzerdzaq-anr nae deuvlar-eu mae. Ghae jeqjeq nya tiq, irsaq saq-eu, yawduq bawq mya lawr. Irsaq saq-eu, yawqha-euq paeqzaq daefnya jawrnya ni dzaqdzaq dawrdawr Dm ghaq dm lmr hawr nae jawrduq jawrzar pov-awr, zanq-eu laer nga, zanq-eu-aq, nymrsanr aqda-euq gar uqdzan mae. Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer mrdzaq khawf dawr-eu laejae-awq. Arlawr, teumirnae irsaq saq-eu tiq ardanq bae nga-eu jir-anr bae guirdeuv deuv lar-eu. Arlawr, nar teumirnae aqda ghaq-anr baenae aqjeq mirnae teumirnae keuv taq nga aernar, uqdzan ghaq pyeuf mirnae jeq lawr, uqdzan ghaq pyeuf nar tov nga. Arlawr, uqdzan ghaq pyeuf teumirnae nymq-mr keuvni mawrlar luf nga hmq nar uqdzan ghaq pyeuf-eu laer lawr. Aer-awq, aqdui aqkaqzaq-anr caer laer nga lawr, teu hmq mawrlar luf nga siq lawr nar, aerkhawf ni aqcawq haw nga, or, le nga daef arlawr, aqbur ghaq nae hawsav khawf javlar sawq nga lawr teumirnae. Aerkhawf ni yaerbof lafkhoer nae arlawr, aqli-aq uqdzan ghaq mae arlawr, nar teumirnae uqdzan ghaq pyeuf-eu. Ok, nyiq naef saqdaq deuvlar-eu de. Nyiq dzerdzaq tiq dzerdzaq nar, nar gawr-eu, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr shirlaef-awr, aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr jan-awq. Naef sanqpaq nae yawfjir-euq jawrshar dov-eu jeq-anr taqbi khoeqgeuf. Aermawf-eu jeq nar, nargawr tsawrhaq-anr aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq-awq laer aermawf jeq pyeuf nga arlawr. Aqjeq mirnae laer taf nar, nargawr-eu teu uqshoe bav saqlaqma deuv nae aer-euq lof-aer arlawr, naef saqdaq nae oe-euq tiqjeq pyeuf nga arlawr. Smr, mirtsaq-euq nuinoeq nae deuvlar nya nga arlawr, naef saqdaq. Mirtsaq nuinoeq nae Miqyaer-euq zaq aqcawq-anr maqdur lerni beugar-eu nuima, beugar-eu nuima zif-awr nuikhanr shirni aqda zawqjir-anr yahaw pir-eu mae. Zaqdeuq mirtsaq nuinoeq-anr maerjuir maqbi juir ni mae-awq. Aqda-euq gar arlawr nar teumirnae zaqdeuq, arma yawqha zaqdeuq yawqha paeqzaq laer nga lor yawf-awq nar beu, mirtsaq-anr bae maerjuir teu maqya juir ni yamaeq naeq-eu ghaq pyeuf nga arlawr. Ok, paq-ir tsaq-aer ma arlawr. Kof, kof nar gar yaerbof nyiq deuv byanni aertaq ngaq lawr gar nae dzawgeuf jeq. Yawbae deuv nar ardanqbae sanqbof deuvma 18 deuvyaq 19 hawr nae nyiq deuv tiqdeuv nar, dawqmaeq deuvma 32 deuvyaq 44-anr nae 47 lafkhoer keuvni arlawr, heumya jeq dzawgeuf-eu jeq aerdov taq nga arlawr. Tiq, nawr Miqyaer-euq dawq-anr maqcan tae-eu jeq, nawq-euq yawfjir bi cantae ni taqnoeq tmq. Nawr cantae-awr nae taef-aer aqyawfmaf cantae ni ghaq bif-awr cantae gar noeqtmq-awq. Aermawf-eu jeq-aq, aqdui ha-zaq Miqyaer bi cantae le laer taqnoeq tmq laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Aqjeq uqter yajanr nga laer taf nar, aqdui ha uqter ya cantae nga Miqyaer-euq dawq baenae arlawr. Aqdui ha Miqyaer-euq dawq-anr cantae-awr nae daefcaw mrcaw sharcaw naeq ngae tiqjawr zaqdeuq mawr-eu taf nar, zaq khoer caw tae-aer awqdzaeq-awr nae, zaq khoer cantae lar nga laer aermawf jeq pyeuf nga arlawr. Nyiq, nawr Miqyaer-euq dawq narhaq geuf navni taef-aer nawq-euq baoq anr mae. Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-eu tsawrhaq-euq dawq-aq, baoq maqanr-a, ghaq maqkhav-a. Arlawr nar teumirnae, nawr Miqyaer-euq dawq arnavni narhaq-ir laer, Miqyaer-euq dawq maeq-ir ngae lawr. Nawq-euq zaq-anr baenae Miqyaer-euq garkawv ngaeq ngae, heu garkawv-anr tafler-awr nae ngaeq naeq ngae, khoernav ni-anr taef nga nar teumirnae, nawr maqnarhaq-eu nar ngar jeq baoq aryaq baoq khoer maqanr nga arlawr. Aerjeq majeq nawr uqduq tanqnymr-anr maqle gar nae nawq-euq zaq-anr bae le-awq laer tae tae, yawmuiq mae. Arlawr uqduq tanqnymr le nar yawmuiq mae. Aer-awq nawr maqle, nawr maqaer jeq nar gardanr maqtsoeq-eu zaq naqbawr maqanr le-eu lofdov dm-a. Aerkhawf ni, nawr uqduq tanqnymr le laer yaerdawq narhaq ler gar mawr nawq daefzir par gar mawr nar nawq-euq zaq jir ni, khoernav ni ghovshaw ler-eu nga arlawr. Khoernav ni baoq jav nga laer mawf. Smr, nawr maeq-eu jeq ghaqkhav-awr baoq anrni, nawr maeq-eu jeq daefmaeq daefmawr naeq-awq. Khoerlof-aer nar, gaq-euq lafkhoer baoq anr taef-a. Naqbawr nae bigaq-eu taef-aer maqngeur-eu myavnuiv nae bimawr-awq. Aermawf-eu jeq-aq, aqdui ha maeq-eu jeq lawr, aqdui ha zaq-anr khoerjeq taqjanr, heulof taqjanr, heulof janr nar yawmuiq taef-a laer uqshoe nawq nae aer-eu lof-aer heulof aermawf jeq pyeuf nga. Maeq-eu navmaqtser daefmaeq daefmawr naeq laer lawr, myavnuiv nae bimawr laer lawr, mrshar gar bi, jov mrshar nga, jov daefluf nga laer bi hawmawr laer aermawf jeq pyeuf nga arlawr. Shiq arlawr, tiq-awr nyiq ngar guijir ma de. Shiq arlawr, dzawgeuf paq-aer ghae-eu aqda, zawr-aer daqnya-eu Aqbyaqhaq. Nyiq hmq-anr nga lawr, tiq nar, smrmuiq smrbaw baw-awr myavpyawq narmaer jav, tsawrmyanr dov-eu zaq jawrle-euq mae. Irtsav, Zaqkov, Yorsaev, nyiq nar, Aqbyaqhaq aqda zawr-aer daq nya-eu mae. Aqyawf nar aqda uqdzan ghaq, nuijan aqda ghaq laer awqni tov lof kur nga lawr lawr. Aer teumirnae aqyawf teu myavpyawq jav, narmaer jav, smrmuiq zanr muiq-eu zaq jawrle-a lawr. Aerlawr gar daeqsar taq lof-aer, Irtsav lawr, Zaqkov, Yorsaev lawr, tsawrmyanr ghaq. Yaef, arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya-eu aqda, smr maq byanni aertaq nga. Yawbae ghaq nar, Erlir, Miqyaer-anr navmaqtser zaq-anr guv-eu mae. Hawr nae nar, aqyawf zaq-anr diqdiq-aer maqmaeq ni pyaeq-eu mae. Hawr nae nar, aqda-euq gar maqmr byan-eu iqbax-euq arsiq. Aermawf jav Erlir teughaq nar lawr, aqyawf nar aqjox nga laer nar, aqshoq gar aertaq lof lawr. Miqyaer-anr navmaqtser lawr zaq-anr guv-eu mae laer aermawf jeq-aq, Miqyaer-anr guv navmaqtser zaqdeuq lof paer, zaqdeuq lof lof ghae gar guv. Hawr nae nar, zaq-anr maqdiq ni lawr mrlaeq ghawq ni-aq, heugar yaerbof lafkhoer gar haw-aer nar mawrlar teu lawr. Zaq khoer mrlaeq ghawq ni-aq, aqyawf maqjanr nga laer lawr, maqmaeq pyaeq-eu lawr maqdiq ni, yawlaeq ghawq ni. Hawr nae nar, aqda-euq gar maqmr byan ni lawr pyaeq-eu jeq teugar teu-aq, iqbax-euq arsiq siqle nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf nga lawr. Hawr nae nar nyiq ghaq tiq ghaq par irtsaq ma. Saqmeular, aqyawf Miqyaer-euq maeqnan yawmuiq-aer cantae-awr, Miqyaer-euq gar yawmuiq-aer mr-euq khawf, aqyawf-euq zaqdeuq-anr yawmuiq-aer maqmaeq nya-eu, maqmaeq nya-eu gar mawrlar-eu mae. Nymq-mr yamawr nga, yamawr nga, saqlaq deuq saqlaq ma deuq nar aqdui haqjir mawrmawr jawr taef-a. Nar teu lawr teu jir aqda maqda muiq nya nga laer aermawf geuf-a lawr lawr. Teumirnae jov-aer nae aqdui saqlaq tov ghae ngeur nar, or, toeqtaeq toeqtaeq-aer bingaeq ir laer maqngeur ni dawq. Aerkhawf ni guiqlanq sharcaw naeq de laer ma lawr tov lof-aer nar, bimaeq nya lawr. Smr, Daqbir, aqyawf Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mr-euq tiq ghaq laer tsawrmyanr za-euq khawf, aqyawf-euq zaqdeuq-anr aerdawq gaqler ni maqmaeq naeq nya-a. Heumya ghaq aqyawf maqmaeq naeq nya heumya ghaq mawrlar nga lawr. Yawbae ghaq nar, Aqmaqnoq, nyiq ghaq tiq ghaq nar, Aqbarsaqloq, hawr nae nar smr maq tiq ghaq nar, Aqdawrnirya deuq-a teu smr maq nar Daqbir-euq zaq-awr lawr. Nar teu aqyawf dawq-anr gaqler ni maqmaeq naeq nya nga laer mawrlar nga lawr. Maqmaeq naeq nya mir yawq-awr yawq saef saef-aer bi tae beu-awr, yawqha yaq nae saef saef-aer bi tae khawf ni jav mae-awr lawr. Mirnae aqdui haqjir-eu yawqha yaq saef saef-aer tae lar ngeur nar, nawq-anr nae jir ir nga laer aermawf geuf nga lawr. 1 Tersaq Tirmorseq, 1 Tirmorseq 3, deuvma 3 de-a lawr de-a, oeq-awr nae ngaq lafkhoer laer taq-a. Yawqha-euq nymrjir-anr yawmuiq-aer uvlanr-awr, miqsawrzaq-anr yawtsaq yawdawr jeq mrnya larni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Yawqha-euq nymrjir-anr maquvlanr nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr aqjox-aer hawpir nya-eu lawr. Saqlaq-anr baenae daeq gar dur nya-awr. Aerkhawf ni saqlaq-anr taef aermawf maqngar de-a lawr, yawqha-euq yawqjir-anr bae aermawf geuf nga. Yawqha yawqjir maqhawsaeq nya nar lafnyir jov-awr nae, aqcawq baqmaf baqmur gar mrcawq lor-aer ma, tov aqjox haw nya nar aermawf. Par ir tsaq-aer ma. Arsaq saq-eu taq pyeuf nga bawr lawr. Zaq-euq gharduq guiqlanq shar-eu. Nar gar nae tafler-awr nae tiv. Zaqciq zaqcu mrnya ni Miqyaer-anr tanqshar-awq. Miqyaer nawq-euq zaq-anr ghaq bi kavlarni mr-eu gar cawba mawf-eu mae. Nyiq, nan-anr nae nawq-euq zaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Aqyawfmaf naeq-aer jawr-awr, nawr Miqyaer-euq lafkhoer aqyawfmaf-euq gharduq aqjeq noeqtmq luf-eu nya laer bisiq-awr, aqyawfmaf-euq guiqlanq shardawq khawf bipyeuf lar-awq. Aermawf nar, heu nar yaqciq zaq nae tafler-awr nae, nawq zaq nae tafler-awr nae yawbae mq nar jeq laer aer nga laer nar, zaq gharduq guiqlanq shar caw-awq laer lawr. Guiqlanq sharnaeq-awq laer aermawf jeq pyeuf nga lawr. Cuflaf-aer mya-awr. Heu nar arsaq saq-ir-eu jeq nga de-aer lawr. Yawqjir hawr nae zaqciq yaqcu mr-eu gar taf-eu yaerbof ardeuv deuq nga, aqduimaf nmr maqya mawr nga lawr aer-awr ni yaerbof ardeuv armyav toeqmaeq taq-anr aqyuif nyir deuq gar bae nae aer-awr. Teumirnae, aqgeu deuq-anr nga laer aer ma ma-iq arlawr, aqgeu hmq noeqtaq nya nya laer khawf ir de arlawr. Tiq, ardanqbae sanqbof deuvma 2-anr nae 18 lafkhoer taq nga, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a laer aertaq nga arlawr. Yaqciq yaqcu mr-eu garkawv tafler-awr nae, yaerbof tafler-awr nae de, tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga, ardanqbae sanqbof bae. Nyiq, dawqdaq deuvma 5 deuvyaq 18, khaqdzerzaq deuq yawqha-euq miqzaq-anr nuikhanr shir-awq. Nuikhanr shir-eu dzerdzaq-anr nae aermawf jeq pyeuf nga arlawr. Dawqdaq 12 deuvyaq 4 lafkhoer lawr, poeq-eu miqzaq-aq, khaqdzerzaq-anr, khaqdzerzaq-euq khanqsaer mae arlawr. Aqjox ghae nae poeq-eu zaqmiqzaq pyeufnya paq nga arlawr. Toeqmaeq taq nga lawr. Oe, dawqdaq deuvma 18 deuvyaq 22, miqzaq yawmuiq Miqyaer guiqlanq mae. Miqzaq yawmuiq nar Miqyaer guiqlanq mae laer arlawr, gharduq dawqdaq sanqbof lafkhoer garkawv-ir nya mae arlawr. Heujir dawqdaq arlawr, dawqdaq 19 deuvyaq 14 arlawr, hawr nae deuvma 18 deuvyaq 22 lafkhoer jir hawjeq taq nga, toeqmaeq taq nga lawr. Ghovshaw nya-eu miqzaq Miqyaer nae bif-euq mae arlawr. Aqjox ya ghovshaw nga arlawr, Miqyaer aqjox bif nga. Haw-ir nya taef de. Kov, dawqdaq 24 deuvyaq 3-anr nae 4 arlawr. Siqnya-eu mirnae nymr tsovmuiq myawqganq byan-eu. Shir, dawqdaq 31 deuvyaq 10-anr nae 31-anr keuvni, poeqdui dui-eu miqzaq hawr nae aqma aqjox-aer ghae-eu la laer gar garpae haw nya nga de. Yaer, Maqlaqkir deuvma 2 deuvyaq 16, miqzaq-anr khaeq-awr khof-eu gar Miqyaer byae-eu mae. Gharduq haw nya mae arlawr. Miqzaq-anr khaeq-awr khof gar Miqyaer byae mae arlawr. Tiq, Gawrliqtu deuvma 11 deuvyaq 7-anr nae 9 arlawr. Miqzaq khaqdzerzaq aqjox-aer dm-awr ghaq-eu tsaqlar lawr, dm ghaq dm lmr bae nae aqjox dm aqjox ghaq-eu tsaqlar. 10, Erpersu deuvma 5 deuvyaq 22, zaqmiqzaq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-eu tsaq mae. 11, Erpersu deuvma 5 deuvyaq 28-anr nae 29 hawr nae deuvyaq 33 bae nae arlawr. Khaqdzerzaq zaqmiqzaq-anr gaq-awq laer aertaq-euq arlawr. 1 Beqtuvluv sanqbof lafkhoer jir toeqmaeq taq nga de. 12, Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvyaq 18, zaqmiqzaq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw. Teu nar yawzeu baw garkawv nae arlawr, Gawrlawrsaer sanqbof lafkhoer aertaq-euq arlawr. 13, Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvyaq 9 arlawr. Khaqdzerzaq zaqmiqzaq-anr yagaq-eu tsaq mae. 14, Tirtuv deuvma 2 deuvyaq 3 nae 4 arlawr. Aqpiq deuq, aqgar aqpiq la, aqpiq deuq aqma maqkhar deuq-anr maeqnaeq-awq. 15, 1 Beqtuvluv sanqbof deuvma 3 deuvyaq 1-anr nae 10 bae-awr, miqzaq yozaq mrpaq-aer ghae-eu deuq arlawr. Hawr nae 16, 1 Gawrliqtu deuvma 13 hawr nae nar Lormav deuvma 5 deuvyaq 5 arlawr. Lof-aer taq nga, Miqyaer-euq gaq-eu jeq tiqbyan hageuf-awr ghoer-eu gaq-eu jeq nae byov lanr-awq laer taq nga. Hawr nae nar arsaq saq-eu Jarlif ardeuv arlawr, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvyaq 19-anr nae 20 lafkhoer lof-aer taq-euq nga arlawr. Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae, aqdui khawf gaq-eu ma. Ngar Miqyaer-anr gaq ma laer tsawrhaq tiq ghaq na aer-eu khawf, aqyawf-euq aqyuif aqnyir-anr muir nar-aq, aqyawf-aq dzaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf mawrluf-eu aqyuif aqnyir-anr maqgaq nar, aqyawf maqmawr haw-euq Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya-eu laer taq nga arlawr. Jir nga arlawr, jir mae arlawr. Nymrcif lawnmr-aq arlawr, tov ghae mir-a. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yawduq ma muiq-eu tiqdeuv mya lawr, aqda jov lar, aqma jov lar laer lawr nar teumirnae, aerkhawf arsaq saq-aer hmq nmr-aq, jaqsawq jaqsawq jawr nan nymrcif maqjir nga yanyir deuq arlawr nar teumirnae, zaqguq yawbui gharduq arcuiv bisiq bigaq mawf mya lawr, uqshoe ba maqlar-anr deuq deuq jawr mirnae, heu aryamq aqcuiv dzaeqlar nga uqshoe aer-eu lof-aer arma, guiqlanq sharcaw jeq jir bofle-euq nga lawr nymq-mr. paraer noeq naeq nar-awq ni nymq-anr bof lef nya mae, guiqlanq sharcaw-eu jeq lawr arlawr nar nymq ngar aer laer ghae hmq jir-aq kar nmr bi sharcaw ma de. Hawr nae, hawr nae jer tiqjeq maqya aer-aq siq. Zaqguq yawbui arlawr, kai laer kur nga lawr, kai AOS arlawr hawr ngae ba nar, AOF laer 16 pov keuvni tov geuf laf ma. Arlawr hawpov nar 17 pov tiqpov arlawr, AOS laer tov par maqde arlawr nar. Aqjeq mirnae tov par le laer lawr zaq heudeuq maqbi par mawf-a. Aqjeq mirnae nga nar tov kur seu taq mir-aer maqbi par mawf-a nar par nar jir aqjeq mirnae par-e laer lawr kur-eu maqyaef nya laer lawr. เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ nar teumirnae AOF laer aqjeq kur nga laer nar yaerdawq khawqnymr baenae kur nga AOF laer. Hawr ngae yaerdawq khawqnymr nae taef-aer jan jan lar-euq mirnae lawr. Muiqlar ni tir nae laer jan laer mawf nga. Aqkaq paw yaerdawq khawqnymr nae aer nga paqla dawq nar-aq, ngar jir maqaer nya nya aer-awq paqla dawq nae laer yawmanr khoergar nae lawr yaw-awq laer yurdov le nar, AOF laer kur nga yaerdawq khawqnymr bae. Nar zaqguq yawbui teu hmq nar Kalizaq armur naeq-aer taf nga lawr. Aqma yawbui jav ma lawr gar dzeur laf-euq nar, aqda yawbui jir jav nga lawr gar keuvlar laer ghae-eu nar, zaq yawbui gar keuvlar duidui luf arlawr nar heu smr hmq lof aqjox-aer nae Kalizaq armur pyeufnya paq nga laer lawr. Nar heu smr hmq aqyawf baw nga leu aqda aqma zaq laer jawr paq-aer lawr nar teumirnae Kalizaq armur-eu laer tiqbyan byan kur ma laer lawr Kalizaq armur-anr baenae jir-eu AOS laer kur-eu teu paqla dawq-anr nae kur nga lawr. Yawmanr manr laer jav tsawrmyanr aer-awq ngar maqgui nya nya hmq jir-eu. Nar teumirnae heugawr nae yawdov lef khoer yaerdawq khawqnymr nae maqngeur-eu Kalizaq armur nae janr-eu laer tov lof bipyeuf lar mawf nya laer lawr teumirnae AOS laer tov par maqlawr lawr. Hawr ngae AOF-anr nae AOS laer nar tiqpov paer aer ngeur nar hawr tiq tser-anr nae tser smr baenae de heugar keuvlar laer ghae-eu maqya janr siq de arlawr. Teumirnae yawqha zaqdeuq yawqha yawpaq ma deuq yawqha hawsav nya lar nar, haeq ngar jir heugar nae danqbae ma heu heugar nymq-mr heugar jawrluf-eu heu teugar nae danqbae ma. Nawr jir ngeur nga lawr. Ngar jir ngeur ma hawr ngae ba, kar-aer tur jav laer aer-eu baqda mirnae nar aqjox ghae nga laer oe haw mawf-eu mirnae, ya oe nya-aer heulof ghae nga. Haeq haw lawr arlawr nar, haeq haw lawr nar teumirnae-euq Miqyaer zmqmya mae nar nawq-eu zaq teugar nae aqter maqbi bae nar aqgeu deuq nae danqpar bae ir-eu haw lawr nar teumirnae, heulof gar bi oe hawsher yawqha-euq saev naeq-aer bijawr lawq arlawr. Uqduq tanqnymr jawr khoer-aq yawqha saev maqjawr mir maqjawr mawf-eu paq lawr nar teumirnae-euq, heugar heulof-aer jav ngae tiqkov tiqpov nga lawr arlawr. Heulof-aer gar bi oe haw nar heugar deuq nae nar Miqyaer nuima arcuiv arcuiv toeqciv ngae tiqjawr aqyawf ha-anr bae Miqyaer sheuqghae mya laer siqler ngae, aqyawf ha Miqyaer-anr bae cantae yawf-awq dzaeq lar. Teumirnae yawqha hawsav nya lar-euq nar, 16 lafov lawnmr-aq teunav nar nmr-aq taqbi oe lawr arlawr yawqha maqhawsav nya siq smq mir oeq nan jawr beu tiqnan taef maqngeur mirnae lawr. Tiqnan taef lawnmr-aq-euq aqgeu deuq jawr yaf-awq dae uiq nae janrnaeq paq-aer lawr. Teumirnae-eu, aerkhawf ni, aerlof-aer smq mir oeq nan pyeuf-eu mirnae, yawmyaq mirnae-eu, yawqha hawsav nya lar, yawqha hawdzaq nya, yawqha taer yuf nya lar, lawr yawqha mawrdo hawsav nya lar lawr, yawqha cawq nae jawr nya lar. Aer ngeur nar beu pawsiq pawha laer-awr arlawr nar teugar nae laqtaf pawdoeq oe nya nga de arlawr. Nar, garkawv uqdzan nar ghoflar-awq laer taqtaq le. Ghoflar-awq laer taqtaq teu, aqjeq mirnae tov lof-aer taqle laer nar, oeq dzerzaq-anr bae bi ghoflar-eu laer tov lof-aer aqpyar daq-euq lawr ma. Ardanq bae jeq aqyawf duqbaw ni Miqyaer jawrgar bi ghoflar-eu. Aqshoeqba dawqja jar jawr-eu yar danqbae ngae tersar maqdov lar. Aqyawf tiq hmq par ya ja pov mya. Ardanq bae jeq nar, Miqyaer jawrgar ghoflar-eu. Miqyaer jawrgar ghoflar-eu zaqnymr-eu zaq nar danrtav jawr-eu maqaer, aerma gar jawr maqkaq, meuq-anr bae jawr byov ir-awr, yawqha pyaq nae maqjawr lawr. Meuq nar huiqlar nar jir zaqguq guqlar nar jir ni ngaq-euq heusaev nga lawr. Zaqguq guqlar nar jir ni gar-anr byov ir lawr. Nar Miqyaer nae garmanr kaq ir teu yawmyaq nga. Teumirnae-euq nymr nae lawr, nymr nae laeqhmq naeq-eu jeq pyeuf nga lawr. Yawqha beu sanqbof jawrya myaqmyaq ni pyeuf mae. Aer-awq ni nymr nar nae nuima laeqhmq jeq pyeuf-eu, nishawr paeq heulof-aer huiqlar nae gar mr ngae aqjox ya janr la laer lawr. Miqyaer jawrgar, ardanq bae jeq Miqyaer jawrgar ghoflar ni. Nar, nyiq jeq tiqjeq nar, Kalizaq armur ghoflar-awr Miqyaer gar mr taf ni lawr. Kalizaq armur ghoflar-awr ni Miqyaer gar mr taf laer-eu nymq-mr jawr nga arlawr. Nymq-mr ngar nyiq ghaq smr ghaq nmr-anr mawrluf ma yawqha dov lof janr nya-eu lawr. Aer-awq ni teu yawcuiv gar siq aer ma lawr. Kalizaq armur ghoflar-awr nae aer ma. Miqyaer gar cawq mr lar, Kalizaq armur cawba lar, zaqguq deuq-anr hawsav lar laer lawr. Nar tiqpov nav awqshoe aer-eu lof-aer yawqha saev maqjawr mirnae uqduq tanqnymr jir maqle anr-eu teu, teu aqyaer yawhuiq nga lawr. ปัญหาใหญ่ lawr. Mirnae Kalizaq armur-anr bae zaqguq jawr mae ler khawf ni uqduq tanqnymr maqlar laer-eu teumir maqlar nga khoer lawr. Teumirnae khoerdeuq-aer uqlarni lawr, bar mr byov-ir taq deuq taef-aer aermawf-eu geuf maqngeur de arlawr. Nawq pu jawrgar nae saflar byov-ir taq-euq lof-aer dur nga lawr. Khoerdeuq nawq Kalizaq mur ghof anrlar nae Miqyaer gar mrlar nyani, tsawq mrlar nyani, nar smr jeq tiqjeq ghoflar-eu nar, bi-awr daq-anr pawnae ghoflarni, bi-awr daq-anr pawnae ghoflarni laer aer-eu teu-aq, yaerdawq khawqnymr bibif laer aer maqngeur de. Nawq-eu Kalizaq mur bae, nawr yaerdawq khawqnymr maqtsof tsaf-anr ngir yawqha nar bi oe-awq de arlawr nar, yaerdawq khawqnymr-anr bae oe-eu myaqmyaq nar, yawqgar yawq oe-eu myaq mae de, ngar har jawrlaf-eu gar nae har oe-eu gar nae lawr. Nar, teudeuq aqjox ghoflar la-aer nar, sanqbof jawr yadeuq aqjox ghoflar-eu bi-eu daq-anr paw, aqyawf ha tserbymr tiqbymr bif nya ni. Tserbymr tiqbymr teu aqgeu nae dovlar nga nar, yawqha kaqmur dzaq poeq lawr, teugar nae yurdov nya nga, yawqha ghovshaw-awr, Miqyaer-anr dawq-anr bae gaq, Miqyaer-anr bae gaq lar nar, tserbymr tiqbymr khoer bif-eu yawduq bawf nga, yaerbof aertaq. Tserbymr tiqbymr maqmr tsawrhaq smr khoeq lawr. Teumirnae teu hmq nae yanyaef nae maqngeur de-awr, aerkhawf ni teu hmq-aq ya ghovshaw-awr tsaq mae. Teumirnae-eu tserbymr tiqbymr nae ghoflar nyani nar, gar mr-ir deuq beu tserbymr tiqbymr taef maqngeur-awq ni nuima keuv lafkhoer ghoflar nya nga lawr. Nar teumirnae teu dzerdzaq bae bi ghoflar ni laer ma lawr. Nar hawr nae mawrdo ghoflar-awr maqcawba lar nya, pyur ghawq maqdamq lar nya nar khawf ni, guiqlanq shar-eu pawnae guiqlanq shar ngeur baf maqya bi beu-awr, guiqlanq shar-awr guiqlanq shar caw-eu laer mawf geuf nga yawf laer ngeur nar, Kalizaq mur gharduq guiqlanq shar caw-eu, jaqnan paw jawr gharduq, jan deuq gharduq guiqlanq shar caw-eu lawr, kharjuif-eu teu nga lawr. Ardanq bae hmq nanr bo yawduq baw ya ghoflar nga lawr. Miqyaer jawrgar ya ghoflar nga teumirnae, kharjuif gar nae ma guiqlanq shar caw nyani laer tov lof-aer, heu oeq dzerdzaq-anr nae aqpyar daqtaq pyeuf ma ghoflar-awq laer kur-eu teu aer ma. Miqkaf nga nymr pov-aq, heu heu bae, aer-awr gar maqmiq kaf nga siq. Teumirnae-euq lawr, bi ghoflar ni gharduq ma de lawr, tiqpov par-aer ma, 10-anr nae 13 keuvni lawr bi oe-awr lawr, guiqlanq shar caw jeq hawnaeq ma lawr. Guiqlanq shar caw-eu tersar garkawv nga, heugar yif tiq aqjeq. Uqduq kawv-eu jawrshar maqdov nya jir aqyawf lawr, guiqlanq shar caw naeqlaf laer nga. Tsawrmyanr par-euq jeq nga. ภาษาไทย dovlar nga nae ghoer bae. Duimaer, duimaer laer kur-eu ghaq nga, duimaer. Yawqha dawrbof-a duimaer laer. Duimaer-awr, duimaer-awr. Gar bae yagui nga ghoer bae ภาษาไทย janrdov-ir-a jer teu-awr. Dawqcawq puq ma de nymr-awr nymrcif ghae parhaw ma-awr guiqlanq shar caw jeq bof nga dui-a lawr, guiqlanq huiqma de-a lawr hawnaeq lawr tiqghaq jawr nga-awr. Tiqghaq jawr nga dov duimaer lawr. Nawr shar caw le. Nar ngar sar nae yawbui gharduq sar nae arsar saq ma. Dui ha jir shar caw naeqlaf de. Tov-aer nar aqdui ha guiqlanq shar caw-awr nae mrcif-aq saq ma dui nae guiqlanq bi shar saq ma-awr lawr, maqlof saqler ma. Guiqlanq shar ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq ma Sanqpaq Miqyaer, haeq mrcif aryaq jir ni haeq gar ngaq ha ghaq dawqkawv lof-aer ya yur geuf gar nawr par sheuqghae naeqlaf-eu mirnae, hawr nae nar Miqyaer-or, haeq gar dov duimaer aqyawf uqduq nar nya uqduq kawf nya laer guiqlanq shar caw naeqlaf laer ngae tiqjawr Sanqpaq Miqyaer-or, ardov duimaer gharduq jir ni bi taqler lawq. Jeq mirnae laer taf nar, nawr maq lavtaq nya-eu tiqjeq maqjav. Teumirnae ardov duimaer aqyawf uqduq nar-eu Sanqpaq Miqyaer-or bi taqler lawq. Hawr nae nar mrcif haeq gar ardov duimaer aqyawf uqduq nar-eu teu taqler-awr nae yuf ngae jir ni Sanqpaq Miqyaer-or nawq nae oe-eu ghaq yawshuif shuif laer nawr parlanq naeq lawq siq. Yeqsur Kali tsawrmyanr oe Aqda Miqyaer guiqlanq shar ma. Miqyaer ngaq ha nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma ngaq ha nymrcif aqma aqda aqjox yada aqjox ya sharnoeq, aqda aqma dzerdzaq-anr nae aqjox ya ghae laf. Nawr ngaq ha-anr bae nae maeqnaeq laf lof mir-aer guiqlanq huiqma ngaq ha ghovshiq ghovshaw nyani, nawr ngaq ha-anr bae yasiq tsawrganr parbi naeq-a siq. Nawq-anr nae yawdaef daef gar zmq nyani khawf cawba naeq-a siq lawr. Aqda Miqyaer haeq ngaq ha haeq gar keuvlar laer ghae zaqguq yawbui nawq lafkhoer anaeq ma. Zaqguq zaqdeuq Miqyaer nawr nawq-eu dawq aertaq-euq nawq-eu yaerbof aertaq-euq zaq yacan paq-aer ghae garma-anr maeqnaeq-awq laer aertaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer haeq yawbui heu tiqbui zawr duirma-aer muiq-eu mae. Teumirnae zaqdeuq zaqguq heudeuq yawbui hmq-anr baenae oe uiq-awr, nawq-eu dawq nawr jawrgar ghoflar ni garkawv uqdzan ghoflar-awq laer taqtaq-eu lof-aer, ardanqbae jeq nawr jawrgar ghoflar. Miqyaer haeq oe navmaqtser Kalizaq armur naeq-aer ghawqler-awr nae Miqyaer nawq-eu gar mr hawr nae, Miqyaer daq pawnae nawr jawrgar ghoflar hawr nae guiqlanq sharcaw pawnae nawr jawrgar ghoflar ni, ngaq ha arpyar heu daqtaq ma-aer khawf ni bipyeuf ler-eu ghaq Miqyaer nawr pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer haeq zaqguq heudeuq nawq lafkhoer naeq ma haeq gar jawr nae yalaeq hmq-eu yawqghaq nav khoertav nawq-eu guiqlanq yawdzanr bif-awr, ngaq ha yalaeq hmq yamr yasar paq-aer ghae jeq yawmuiq paq-aer laeqhmq nyani, nawr jawr nae sheuqnaeq sheuq-awr ngaq ha yamr paq-aer ghae jeq yawmuiq paq mr nyani, aqjeq mirnae nga aernar ngaq ha maqmr nya, maqsar noeqkeuv nya jeq nawr janr mae laer ngaq ha janr ma. Ngaq ha yajanr luf-eu deuq-anr baenae nuighaq bifnaeq laf-awr ngaq ha yawmuiq janr nyani cawba naeqlaf. Teumirnae Miqyaer haeq gar jawrluf-eu aqyuif aqnyir tiqghaq nar jawrluf jawrsar maqdov ngeur nar, nawr uqdzan lanqghanr nae kuirpaeq zaq-anr keuv nawq-eu shawr-eu shiq nae tsiqshawr naeqlaf. Nawq-eu shawr-eu yawshawr saflar miqdzaq nae nargawr teufluf-eu arboeq armawr dawqtawvluf-anr bae Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae keuvdzae naeqlaf lawr. Teumirnae Miqyaer haeq ngaq ha nymrcif-aer lafkhoer yayuf khavler ngae nawq nae oe-eu ghaqnav zarni Miqyaer nawr jawr nae paqsaeq nae aqyawf ghaq yawf khoertav guiqlanq yawdzanr parbi keuvlaw laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Ok. Zaqguq yawbui-anr bi oe-awq de, nawq-euq paq-euq ma, nawqbur nawqli, tawqlof-aer maqma-aer. Ok, ma-aer. Yufkhav mar de, lawr Miqyaer bosav-euq de, yufkhav-awq de lawr, ghaqdoer mqdoer mae, Miqyaer bosav luf-ur. Miqyaer bosav de. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae. Aqyawf dawqcar povluf kaq-anr awqsoer panjir mirnae nga arlawr laeqhmq taq deuq. Teumirnae bi oe-awq arlawr bi oe-awq. Yawqha-anr baenae kanr canpaq nga laer maeqnaeq-eu garma pyeuf-eu mae khoer arlawr teumirnae arlawr. Bye bye. Miqyaer bosav de. Dawqcar mq ma. Iqnan nganyaf dawqcar car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Dawqcar-eu bymr nar-aq ghofdaef lar-euq laer mae. Yorhaq yawhuiq 11 yawnyir 25. Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq, ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq-aq, shuir-euq khawf ghofdaef lar taef-a.